Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ацы аз уал арӕзт фӕуыдзысты куыстыты иу хай. Арӕзт цӕуы Къуайсамӕ фӕндаг. Ацы фӕндаг у тынг зынвадат, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕг. Ныр фӕндаг Гуфта Къуайсайы рӕстӕгмӕ рывнӕлдтой. Ацы азуалӕй сараздзысты Хъемултайы онг. Диспансеризаци цӕуынц республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Но сейчас основной акцент идет на нарушение опорно-двигательного аппарата. Значит, у каждого второго, третьей девочки нарушение осанки, и нарушение, значит, плоскостопия и плосковальгусная деформация стоп. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Абхазы адӕмон кафты ансамбль «Абжуа». Республикӕйы районты фӕндӕгты арӕзтадмӕ цӕуы стыр хъусдард, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕхъаз уыдзысты районты размӕцыдӕн. Инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд Къуайсайы фӕндаджы арӕзтад дӕр. Фӕндаджы иу хай уал арӕзт ӕрцӕудзӕн ацы аз. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Ацы комбӕстӕн фӕстаг азты бирӕ арӕзт цӕуы, фӕлӕ дӕр цӕрджыты иуыл тынгдӕр тыхсын кодта ӕмӕ кӕны фӕндаджы проблемӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы фӕндаг у тынг зынвадат, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕг. Ныр фӕндаг Гуфта-Къуайсайы рӕстӕгмӕ рывнӕлдтой. Ацы азалӕй сараздзысты Хъемултайы онг. 2015 2017 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕй сӕ иу Гуфта-Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад. Йӕ дӕргъ у 72 километры ӕмӕ у иунӕг фӕндаг, кӕцы бӕтты Къуыдаргомы республикӕйы ӕндӕр районтимӕ. Куыд хӕххон фӕндаг, афтӕ ӕви дӕр у проблемон, арӕзт ӕрцыд къӕдзӕхфӕрстыл ӕмӕ у зынвадат. Ацы фӕндаг ӕмбӕлон ӕгъдауӕй арӕзт куы нӕ рцӕуа, уӕд цырд дӕр нӕй комбӕсты сӕндидзыны фӕдыл. Куыстытӕ дихгонд ӕрцыдысты цалдӕр хайыл. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорексбастрой-ы кусджытӕ ацы аз бакӕндзысты куыстыты фыццаг хай. Фӕндаг уал арӕзт ӕрцӕудзӕн Гуфта Хъемултайы онг. Программӕмӕ гӕсгӕ ошес хъуамӕ Хъемултайы онг фӕндаг арӕзт ӕрцӕуа. Уым сӕхи ис ӕртӕхидыджис кӕсетӕ кӕронмӕ фӕвнесты, уыдон хъуамӕ фӕӕм, асфальт хъуамӕ сӕвӕрӕм ӕмӕ ма джисола вазыгджын участок дыууӕ хъимылтайы хсӕн, уымӕй дӕр цыдӕр куыстытӕ хъуамӕ конд ӕрцӕуой, фӕлӕ ӕхсайфӕрӕзтӕ кӕд фаг кӕной нӕ, уӕд уыцы участок дӕр арӕзт уыдзӕнис. Куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ӕхсӕзӕм апрелы. Цыбыр рӕстӕгмӕ сын бантыст дзӕвгар бакусын. Фӕндаг хӕххон бынаты арӕзт кӕй цӕуы, уый хынцгӕ бирӕ кӕнгӕ у, проект куыд раст арӕзт ӕрцӕуа, уымӕй. Уый тыххӕй специалисттӕ ӕрхуыдтой Уӕрӕсейӕ. Ныр цыфӕнды боныгъӕды дӕр куыст нӕ лӕууы, алчидӕр ӕмбары, объект вазыгджын кӕй у ӕмӕ алы дӕр зынаргъ кӕй у, уый. Фыццаг райдыдта мӕн хӕрдгӕ. Мӕ хӕрдгӕ ссыдыстӕм экскаваторӕй кусгӕ, мӕ исӕм откостам, мӕ расширять кӕнӕм ет. Мӕ исӕм одновременно каналтӕ, кюветтӕ хуыйнынц. Хасы кюветтӕ систыстӕм, откустӕ ркалдзыстӕм, кӕмдӕрты трубаты зыгътӕ дӕр сыгъдӕг кӕнӕм, засоренность дӕр сты, зӕгъгӕ, сӕ сыгъдӕг кӕнӕм, кӕм бахъӕуы, уым та сӕм хъуамӕ бафтӕм дӕл, особенно ортофалия, лӕсӕны цур, уым сӕм головкӕтӕ хъуамӕ саразӕм ӕмӕ сӕ усирӕт скӕндзыстӕм. Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндагыл ис ӕртӕ хиды, уыдонӕй чи ӕрдӕгарӕзт у, кӕй та хъӕуы капиталон ӕгъдауӕй сцалцӕг кӕнын, уыдон дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ацы аз. Афтӕ ма фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты фӕндаг дӕр. Фӕндаг фӕуӕрӕхтӕ уымӕн мӕнӕ кювет кӕм аразӕм, уым вообще къанаутӕ дӕр дзы нӕй. Одновременно ма йӕ обочина хъуамӕ до метр 50, метрмӕ рдӕг хъуамӕ уа. Мӕ уымӕ фале тавджени къанау, то есть кювет. Мӕ сараздзыстӕм мӕсты йӕ басӕттӕ кӕндзыстӕм, отсыпкӕ сараздзыстӕм GPS-ӕй, кӕм занижени бынӕттӕ кӕм уыдон сет кӕндзыстӕм, уклонтӕ кӕм уыдон видешка кӕндзыстӕм, повороттӕ, виражтӕ сараздзыстӕм мӕ стӕй ласипка райдайдзыстӕм мӕ. Кӕд погода хорз уа, уӕд ӕй асӕттӕ кӕндзыстӕм мӕ асфальт одновременно пойдет. Фӕндагыл ис дыууӕ уӕлдай зынвадатдӕр фадыджы. Сӕ иу ис Гуфтайы Хъемултамайы фӕндагыл, ӕмӕ кӕд йӕ дӕрддзӕг 200 метрӕй фылдӕр нӕу, уӕддӕр ыл бахардз уыдзӕн бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг. Ашы участок ухамӕнгӕгдӕр мала уынгӕг. Особенно зымӕг постимӕ дуа машина Мен alkalmaz расширение. Мен трубатан борталдыстам, головката сарадыстам, хампама саваноджи насип. Маджевуджени кана бетонный немає точно не светло. Насип саджи мене где-то вот дала уйон саджи, мен стеда садыстам. Ма само собой хай мен атафатам дара. И 8 8-9 метров земполет. А шамай 6 метров метров, что я произошло. Сколько на обочина пять. Фидӕнмӕ та ӕрывналдзысты фӕндаджы арӕзтады дыккаг этапмӕ. Ацы ахсджиаг республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы фӕндаджы арӕзтады хӕд ӕмӕ эксплуатацимӕ раттыны ӕмгъуыд бахъахъхъӕнынӕн ис стыр нысаниуӕг. Четкъоты Регина, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Президент Тыбылты Леонид республикӕйы сгуыхт экономисты ном радта финансты министр Хӕбӕлаты Азӕн. Аза Константины чызг абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон дӕр. Уый цытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕг ӕмӕ загъта ӕнӕниздзинад ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ йӕ дарддӕры куысты. Хъусын кӕны президенты пресс-нымӕрдар Ганна Яновская. Президент Тыбылты Леонид ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы уӕнг Мамсыраты Таймуразӕн ӕмӕ загъта ӕнӕниздзинад, царды хӕрзиуджытӕ ӕгӕрон тых ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Республикӕйы скъоладзаутӕн уагъд цӕуы диспансеризаци. Уый руаджы бӕрӕггонд ӕрцӕудзысты ахуырдзаутӕн се нӕниздзинады цы проблемӕтӕ ис, уыдон, цӕмӕй сын хосгонд ӕрцӕуа рӕстӕгыл. Ныртӕккӕ дохтыртӕ сгарынц ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Диспансеризаци куыд цӕуы, уый федта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ивӕндӕсӕм апрелӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн уагъд цӕуы диспансеризаци алыхуызон исты хӕттытӕ рафӕлгъауыны нысанӕн. Ӕртӕ къуыри мгъуыдмӕ Цхинвалы ӕхсӕзӕм скъолайы дохтыртӕ хъуамӕ басгарой 689 сывӕллоны. Диспансеризацийы хайад исынц сывӕллӕтты поликлиникӕйы ӕппӕт профилон специалисттӕ. Цалдӕр специалисты та дзы ис республикон рынчындонӕй. Дохтыртӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ диспансеризаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ уый фадат дӕтты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ кӕй нӕ хатынц, ахӕм проблемӕтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн. Диспансеризация нам дает, мы сможем выявить основные проблемы школьников. Основные проблемы на сегодняшний день, может быть, уже озвучивали, это нарушение осанки. Очень большая проблема с ротовой полостью, то есть кариес превалирует у нас на сегодняшний день. У мальчиков варикоцеле. Не у каждого, конечно, но часто встречается. На это тоже нужно обратить серьезное внимание, потому что в будущем это может привести к бесплодию. Так что, уважаемые родители, если вам сообщит классный руководитель или директор школы или школьный врач, пожалуйста, не пропускайте это мимо своих ушей, обратите на это внимание и уже принимаем дальнейшие мероприятия, меры. Дыууӕ бонмӕ басгӕрстой 102 сывӕллоны. Ныридӕгӕн уал рабӕрӕг проблемӕтӕ кӕй ис куыд лӕппутӕн, афтӕ чызджытӕн дӕр. Посмотрели девочек старшего возраста, старшей возрастной группы с 8 по 10 класса. И чаще всего у нас идет, ну сейчас основной акцент идет на нарушение опорно-двигательного аппарата. Значит, у каждого второго, третьей девочки нарушение осанки. Ну, сколиоз мы точно не можем сказать, в какой степени, потому что здесь нужно сделать рентгенографию позвоночника и нарушение, значит, плоскостопия и плосковальгусная деформация стоп. Конечно, в этом виноваты и мы, врачи, и, конечно, родители, потому что надо лечить их с младшего возраста, с 1,5-2 лет лечится плоскостопие. Ну, полностью оно не может пройти, конечно, но хотя бы сделать, чтобы дальше не развивалось, это уже, конечно, в наших силах. Диспансеризаци скъолайы уагъд кӕй цӕуы, фадат дӕтты раттӕн нӕ саразгӕйӕ сывӕллӕтты се ппӕты дӕр басгарынӕн. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц, ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у сӕ ӕнӕниздзинадӕн. Когда мы узнали, что в нашей школе будет проходить медосмотр, по мне таки я отнеслась к этому очень положительно, так как все узнают о своем здоровье, недостатки, или можно что-то вылечить, или так далее. И вообще каждый человек, по мне таки, должен знать, в каком состоянии находится его здоровье. Диспансеризаци у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ, кӕцы хъуамӕ уагъд цӕуа ӕрвылаз дӕр, уагътой йӕ ивгъуыд азты дӕр, фӕлӕ ацы хатт ӕрцыд хуыздӕр организацигонд. Проблемӕ сын уыд хицӕн фӕдыздӕхӕнты специалисттӕ сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, ортопедтӕ, сывӕллӕтты хирургтӕ ӕмӕ нуӕртты дохтыртӕ. Нӕ сын урологтӕ дӕр, фӕлӕ арӕзт ӕрцыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй диспансеризаци уагъд ӕрцӕуа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Цхинвалы скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты диспансеризаци уагъд куы фӕуа, уӕд та басгардзысты районты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Горӕты уынгтыл арӕзтадон куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы арӕх бахъыгдард вӕййынц бӕлӕстӕ. Ахӕм цауты фӕстӕ бӕлас бахъӕуы ралыг кӕнын ӕмӕ йӕ бынаты ног тала ныссадзын. Ахӕм куыстытӕ конд цӕуынц Мӕскуыйы уынгыл. Арӕзтадон куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы хъыгдаргонд цы бӕлӕсты уидӕгтӕ ӕрцыдысты, уыдон бынӕтты садзынц ӕрвгъуыз нӕзы бӕлӕсты талатӕ. Горӕты администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ хус бӕлӕстӕ тӕссаг сты афӕлдӕхынӕй дӕр, уӕлдайдӕр та дымгӕ бонты ӕмӕ сӕ хъӕуы ралыг кӕнын. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕрвгъуыз нӕзы талатӕ кӕй ныссагътой, горӕты уынгтӕй хӕрзарӕзт чи ӕрцыд, уыдоныл дӕр. Ацы куыст нырӕй фӕстӕмӕ дӕр конд цӕудзӕн ӕндӕр рӕтты дӕр. Мы продолжим работу по улице Астинская. Мы там высадим деревья лиственной породы, это дуб красный. Также деревья лиственной породы мы продолжим сажать по улице Октябрьская. Там есть места, как бы пустоты между деревьями. В этих местах тоже мы посадим такие же лиственные деревья. Такую же работу мы проводим и уже провели по улице Героев. От улицы Советская до Дома престарелых мы уже высадили саженцы ели серебристой. Также мы высадили такие же саженцы напротив 12-й школы. И по улице Мамсурова мы заменили те высохшие саженцы ели, которые у нас в прошлом году были высажены и высохли. Их тоже мы заменили. Такую же работу мы, я думаю, что в этом году проведем по многим другим улицам, по мере восстановления улиц и, как говорится, продолжим работу в этом направлении. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ фермерон хӕдзарадты куыст ноджы фӕфылдӕр. Фӕстаг рӕстӕджы фылдӕр адӕм се ргом аздӕхтой хъӕууон хӕдзарадмӕ. Фӕзынд бирӕ цӕвиттойнаг фермертӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Джиоты Оксана. Цхинвалы районы территорийыл ис цалдӕр фермерон хӕдзарады. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ архайынц, цӕмӕй сӕ фыдӕбонӕй размӕ исты рацӕуа, цӕмӕй фермерон хӕдзарад ӕфтиаг хӕссын райдайа, уый тыххӕй йӕ фыццаг къахдзӕфты рӕстӕджы ӕнӕмӕнг хъӕуы районы администраци, йе та хъӕууон хӕдзарады министрады рдыгӕй ӕххуыс. Тъбеты хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Кокойты Елиоз нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы фермертӕн кӕд ӕнтыстытӕ ис, уӕд сын проблемӕтӕ дӕр ис. Сарӕзтӕдтӕ чисто фермертӕ чисто уыдонӕн сӕ ӕскъӕттӕ, уыдӕттӕ дӕр сын сусӕг кӕнинаг сты нӕ Мӕ сын хӕсрӕтты дӕр ӕххуыс кӕд сӕ бон бо районӕн, уӕд сын хъуамӕ исты баххуыс кӕна нӕмӕнгӕй, ӕви нӕмӕнгтӕ. Ӕмӕ цъус уӕззау уавӕры сты мӕнӕ Тъбеты дӕр, ӕртӕ питомникы дӕр, далӕн дӕр, ран дӕр. Мӕ хӕсрӕттӕм кӕд гӕнӕн уай, уӕд сын ӕндӕр баххуыс кӕнӕ. Фермерты фылдӕр хай зӕххытӕ райстой уый тыххӕй, цӕмӕй дзы байтауой хор, мӕнӕу, нартхор ӕмӕ зымӕджы сӕ фосӕн хӕринаг уа. Фӕлӕ ма хъӕуы цӕрджыты хсӕн разынд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ фӕнды халсары куыст бакӕнын. Хӕссы лӕппу Вадим, ортӕ товарищем дӕрдимӕ цыдӕр республикӕйы нӕмӕг яросы нӕмӕгӕй. Мӕ зӕгъысто овощтӕ цыдӕриддӕр помидор, чъитъри, сӕкӕры, хӕлдон иуылдӕр хъуамӕ саразон ме бакусон. Мӕ сӕ уже дӕлӕ сахуындыны вугын у, нӕг арӕзтадын у, ме нӕйдӕр кусӕг лӕппу, ме тынг зӕрдӕ фӕнды. Мӕн кӕд исты гӕнӕн исты, никуы скуса дордыл зӕххыл. Алкӕмӕн дӕр пайда. Хъӕууон хӕдзарады къабазы ма цы проблемӕтӕ ис, уыдонӕй иу у доны хъуагдзинад. Фермерты фылдӕр хай, цӕмӕй дон сласын кӕной, уый тыххӕй фидынц ӕхца. Тъбеты хъӕуы фӕндаггӕрӕтты цы донхӕры къанау ис, уый ӕххуыс у ӕрмӕст дӕлвӕндаг кӕй хӕдзарӕдтӕ ис, уыдонӕн, иннӕты хъӕуы ӕндӕр амӕлттӕй дон агурын. Доны проблемӕ ма ис хъӕуы цӕрджыты иу хайӕн дӕр, кӕд ӕрӕджы Тъбеты хъӕуы иу сыхмӕ дон уагъд ӕрцыд, уӕддӕр ма дзы баззад ахӕм бынӕттӕ, цы ранмӕ хъӕуы дон бауадзын. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ та ӕрцыд абхазаг адӕмон кафты ансамбль «Абжуа». Ансамблӕн киноконцертон зал «Чермен»-ы ис концерт. Артисттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕрвылхатт стыр цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕрцӕуынц нӕ республикӕмӕ. Уазджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Элина дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Абхазы адӕмон кафты ансамбль «Абжуа». Ансамблы сконды ма ис этнографон къорд «Эрцахо» дӕр. Уазджыты размӕ Дзаумӕ ӕрцыдысты сӕ коллегӕтӕ, паддзахадон ансамбль «Симд»-ы артисттӕ, студенттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕсивӕдон организацийы минӕвӕрттӕ. Сымбӕлдысты сыл ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Нуазӕн радтой ансамблы «Эрцахо»-йы хистӕр зарӕггӕнӕгмӕ. Дорогие братья, дорогие друзья, мы с Очамчирского района приехали уже, по-моему, не первый раз, а два-три раза. И дай Бог, чтобы мы могли встретиться еще много-много-много раз. Если мы не встретимся, я себя имею в виду, чтобы молодежь всегда с молодежью. Имели встречу, и всегда, как мы друг друга защищаем, так и как всегда было и у молодых, и у всех. Абхазы адӕмон кафты ансамбль Абжуа Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт нӕй. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Вианор Логуа куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон кӕддӕриддӕр нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынц райзӕрдийӕ. Ам дӕр сӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц куыд ӕфсымӕртӕм, афтӕ. Ансамблы сконды ис 54 адӕймаджы. Абон хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд ӕфсымӕрон бӕстӕйы артистты концертмӕ бакӕсынӕн, кӕцы уагъд цыд паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Все время как в первый раз, потому что красиво, тепло, уютно все. Мы этот народ знаем. И в беде, и в нормальные времена всегда мы вместе. Тем более сейчас культурные связи налаживаем. Я думаю, мы обрадуем людей, братьев своих. И за все заранее говорю спасибо. Уазджытӕ ӕмӕ сыл чи ӕмбӕлд, уыдон ӕрцыдысты горӕты фӕндзӕм скъолайы кӕртмӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фӕмардуӕвджыты мемориалтыл. Хӕстон цауты фӕцӕф уӕвджыты фонды президент Плиты Мадинӕ уазджытӕн радзырдта фӕндзӕм скъолайы кӕрты ныгӕд хӕстонты тыххӕй. Гӕззаты Еленӕ Усадзауыры информацион рауагъдабон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.